Cihan, sana söylemem gereken bir şey var. Ne oldu? Sanırım hamileyim. Gerçekten mi? Evet, galiba bir bebeğimiz olacak. Bu inanılmaz bir haber. Sürekli stres ve çok sayıda sorun, Alya'nın durumunu yavaş yavaş etkiler, ancak başlangıçta buna fazla önem vermez. Sağlığındaki değişiklikler ona stresin doğal bir tepkisi gibi görünür. Zamanla Cihan, Alya'nın davranışlarının her zamankinden farklı olduğunu fark etmeye başlar. Alya'nın her zamankinden daha yorgun ve daha az sakin olduğunu görür ve bu onu endişelendirir. Ona ne olduğunu anlamaya çalışır, ancak başlangıçta Alya buna önem vermek istemez ve her şeyin yolunda olduğunu söyler. Ancak bir gün Alya bilincini kaybettiğinde durum değişir. Bu an Cihan'ın durumunu daha ciddiye almasına ve sebebin sadece stres olmayabileceğini düşünmesine neden olur. Bundan sonra Alya da başına gelenlere farklı bir gözle bakmaya başlar. Artık belirtilerini tamamen görmezden gelemez ve başka bir açıklaması olabileceği fikrine kapılır. Yavaş yavaş olası bir hamilelik şüphesi geliştirir. Artık daha fazla erteleyemeyeceğini anlayarak tahminlerini test etmeye karar verir. Alya hiç vakit kaybetmeden net bir cevap almak için test yaptırır. Sonuç pozitif çıkar ve bu, durum hakkındaki algısını değiştirir. Hayatlarının yakında ciddi değişikliklere uğrayabileceğini anlar. Alya bu haberi Cihan'dan saklamaz. Cihan döndüğünde hemen test sonucunu gösterir ve ebeveyn olabileceklerini açıkça belirtir. Cihan'ın tepkisi duygusal ve samimidir. Bu haberi sevinçle karşılar, çünkü onun için bu, hayatlarında yeni bir aşama ve gerçek bir aile kurduklarının teyidi anlamına gelir. Aynı zamanda Alya duruma daha temkinli yaklaşır. Etraflarında zaten yeterince risk ve belirsizlik olduğunu anlayarak, şimdilik kimseye bundan bahsetmemesini ister. Kendileri sonraki adımlarından emin olana kadar bu haberi gizli tutmak onun için önemlidir. Böylece hayatlarındaki tüm zorlukların ortasında, hem sevinç hem de ek sorumluluk getiren ve onları gelecekleri hakkında daha ciddi düşünmeye zorlayan yeni bir faktör ortaya çıkar. Cihan ve Alya'nın hayatı yeni olaylarla karmaşıklaşırken, Meryem yardım talebiyle ortaya çıkar. Dönüşü sürpriz olur ve özellikle Alya için hemen gerilim yaratır. Meryem'in Cihan'ın geçmişinde önemli bir yeri olduğunu bilen Alya bu durumdan içsel bir huzursuzluk duyar. Bu görünümün Cihan'ın duygularını etkileyebileceğinden veya aralarındaki ilişkiyi değiştirebileceğinden korkar. Cihan bu tepkiyi hemen fark eder. Durumun şüpheye yol açabileceğini anlar ve Alya'ya tavrını hemen açıkça anlatmaya çalışır. Geçmişini geride bıraktığını ve tüm duygularının sadece ona bağlı olduğunu vurgular. Alya'nın seçiminden şüphe duymaması ve ilişkilerinin onun için en önemli şey olduğundan emin olması onun için önemlidir. Ayrıca olası bir çocuk haberinin, onunla birlikte olma ve birlikte bir gelecek kurma arzusunu daha da güçlendirdiğini açıkça belirtir. Buna rağmen Alya içsel geriliminden tamamen kurtulamaz. Meryem'in ortaya çıkışı hala kıskançlığa neden olur ve bunu kontrol etmeye çalışır. Cihan bunu hissederek onu desteklemeye devam eder ve davranışlarıyla sözlerinin doğru olduğunu gösterir. Cihan Alya'dan uzaklaşmaz ve sadakatinden şüphe duyulmasına neden olacak hiçbir şey yapmaz. Aynı zamanda Meryem ile olan durum ciddileşir ve Cihan bunu görmezden gelemez. Meryem'in karşılaştığı sorunu anlamak için tüm yeteneklerini kullanarak ona yardım etme sorumluluğunu üstlenir. Ancak bunu yaparken, ailesini etkilemesine izin vermez. Alya ve Deniz onun önceliği olmaya devam eder ve tüm sorumlulukları arasında denge kurmaya çalışır. Paralel olarak Cihan başka bir önemli görev üzerinde çalışmaya devam eder. Boran aleyhine delil bulmak. Bu sorun çözülene kadar hayatlarının istikrarsız kalacağının farkındadır.
Bu nedenle Bora'nın suçluluğunu kanıtlamasına ve Deniz'in velayet haklarını Aliye'ye resmi olarak geri vermesine olanak sağlayacak bilgileri bulma girişimlerini durdurmaz. Böylece bu dönemde Cihan'ın hayatı aynı anda birkaç zorlu yönde ilerler. Meryem'e yardım etmeye, Aliye'yi desteklemeye çalışır ve aynı zamanda ailesinin geleceği için mücadele etmeye devam eder. Tüm zorluklara rağmen, önceliklerini net bir şekilde anlıyor ve geri dönen geçmişiyle korumaya çalıştığı şimdiki zaman arasındaki dengeyi kaybetmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Aliye ve Cihan'ın etrafında olup biten tüm olaylar, yavaş yavaş hayatlarının zorlu ve gergin bir dönemine dönüşüyor ve aynı zamanda onlar için belirleyici hale geliyor. Hamilelik haberi, gelecek algılarını değiştiriyor, sadece sevinç değil, aynı zamanda daha büyük bir sorumluluk bilinci de getiriyor. Artık spontane hareket edemezler veya risk alamazlar, çünkü artık mesele sadece onlar değil, aynı zamanda dünyaya gelebilecek çocuktur. Bu arka plan karşısında, Meryem'in ortaya çıkışı, özellikle Aliye için ek duygusal baskı yaratır. Aliye'nin içsel deneyimleri, güçlü ilişkilerde bile geçmişin aniden geri dönmesiyle şüphelerin ortaya çıkabileceğini gösterir. Ancak Cihan'ın tepkisi ve tutarlı tutumu, aralarındaki güveni korumaya yardımcı olur. Sadece sözleriyle değil, eylemleriyle de önceliklerinin değişmediğini gösterir ve bu durum yavaş yavaş istikrara kavuşur. Aynı zamanda hayatları birkaç kritik sorunu aynı anda çözme ihtiyacıyla karmaşıklaşır. Meryem'e yardım etmek Cihan için bir sorumluluk haline gelir. Ancak bunu kendi ailesine olan ilgisinin önüne geçmesine izin vermez. Paralel olarak, Boran'a karşı mücadele daha da önem kazanır, çünkü Deniz'in güvenliği ve geleceği bu mücadelenin sonucuna bağlıdır. Bu durum Cihan'ı mümkün olduğunca odaklanmış bir şekilde hareket etmeye ve durumun kontrolünü kaybetmemeye zorlar. Sonuç olarak, tüm bu koşullar Aliye ve Cihan'ı birbirinden ayırmaz, aksine onları daha uyumlu hareket etmeye zorlar. Yavaş yavaş duygusal tepkilerden bilinçli kararlara geçerler ve zorluklarla başa çıkmanın ancak ortak eylemlerle mümkün olacağını fark ederler. Aralarındaki bağ korkular, kıskançlık, sorumluluk ve dış baskılar aracılığıyla aynı anda birçok düzeyde sınanır. Böylece bu dönem onlar için sadece bugünün değil, geleceğin de belirlendiği bir nokta haline gelir. Tüm zorluklara rağmen, birliklerini korurlar, önceliklerini net bir şekilde anlarlar ve ailelerini her türlü tehditten korumaya çalışarak yavaş yavaş istikrara doğru ilerlerler.